Primer intento. Vamos una vez más con el segundo intento. Segundo intento. Definitivamente, los arrancones no son lo mío. Gastándose un poco seguramente llegamos a más. He visto videos donde te sacan a la moto 150, pero modificando drásticamente la postura, haciendo el pegado de la cabeza al tanque o el patético y extremadamente ñea Superman.